nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo muli ndine Mercedes amawa ndi mzangayo Line Mponda kumapoyamba nayi mitu ya nkhanizi. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wati mgwirizano ukufunika polimbikitsa kuti dziko lino likhale la ukhondo komanso lochilimika ku mavuto odzaka mpaka kusintha kwa nyengo. Boma lati likuyika chidwi chachikulu posintha ulimi wa mdziko muno kuti alimi azigwiritsa ntchito luso la makono. Ndipo apolisi ku Mzuzu amanga anthu 23 pa ntchito yolimbana ndi umbava yomwe yachitika mzindawu. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wati mgwirizano ukufunika polimbikitsa kuti dziko lino likhale la ukhondo lochilimika ku mavuto odzaka mpaka kusintha kwa nyengo komanso kuti anthu ake akhale aumoyo wabwino. Iwo ayankhula izi m'boma la Salima pa msonkhano wapachaka wa bungwe la Malawi Environmental Health Association MEHA. Mwayi umodzi wafika ndi zambiri mulipotiri. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wati dziko la Malawi likumana ndi mavuto azaumoyo ndi chilengedwe omwe akuyika pa chiopsezo miyoyo ya anthu, chitukuko cha dziko, kusweka kwa madzi aukhondo komanso chisamaliro chabwino cha madera omwe anthu akukhala. Iwo ati mavutowa amasokoneza umoyo wa anthu kuwasiya pa mavuto monga amadzi opanda ukhondo zomwe zimayambitsa matenda monga kolera ndi malungo. Iwo anati chifukwa chake kuli koyenera kuyika chidwi pa ntchito yoteteza anthu ku mavuto komanso matenda kulekana ndi kulimbana ndi matenda kapena mavutowa akabuka. Pamwambo bungwe la Malawi Environmental Health Association MEHA lapereka ulemu wapadera kwa Madam Mutharika powasankha kukhala patron wa bungweli kamba ka ntchito yabwino yomwe akugwira polimbikitsa ntchito za ukhondo mdziko muno. Wapampando wa bungwe la MEHA Bertha Sato ayamikira mayi wa dziko linoyu polimbikitsa ntchito za ukhondo kudzera mu bungwe lawo la Beautify Malawi BEAM Trust. Kwakukulukulu tikudatenga phunziro pa zovuta zimene zinatigwera, tikatengera kusefukira kwa madzi komanso macyclone ndi amene anatichitikira zimene zinatupititsa kukhala ndi ma outbreak monga ngati kolera ndi zinzake. Ndi kukumana kwathu kwa chaka chino tikusinkhasinkha kuti tikambirane, tiphunzitsane komanso tigawane nzeru kuti ngati ife azaumoyo amene timakhala pa chizungu amati front line ya ntchito zopereka za chipatala komanso za zaumoyo kodi tingalimbikitse bwanji kuti matenda aja kapena kuvulala kumene anthu amachita ngakhalenso kutayika kwa miyoyo kumene kunachitika tikuchepetse kuti kusazafikeso pamene tinaona mbuyomo pamene ngozi zogwa mwadzidzidzi zinatichitikira. Mutu wa msonkhanowu ndi kuwunika ntchito za umoyo ndi chilengedwe polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Mwayi umodzi MBC Lilongwe. Nduna ya zamigodi Thokotembo alangiza atola nkhani kuti adzipewa kulemba nkhani zopanda umboni komanso zosinjirira zokhudza ntchito zamigodi mdziko muno. Iwo anena izi kusalima pa maphunziro atola nkhani okhudza migodi ndi miyala ya mtengo wapatali yomwe imapezeka m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Isaac Jali wafika ndi zambiri mulipotiri. Polankhula kwa atola nkhani, nduna ya zamigodi Thokotembo anati ngakhale dziko la Malawi lili ndi miyala ya mtengo wapatali yosiyanasiyana ndi zokhumudwitsa kuti nthawi zina atola nkhani samalemba nkhani zolondola zokhudza ntchito za migodi zimene zikuchitika mdziko muno. Mwachitsanzo Thokotembo anati Amalawi ambiri samadziwa momwe angapezere layisensi yoyambitsira ntchito za migodi komanso samadziwa ndondomeko imene makampani a migodi amatulutsira dothi kupita ku mayiko akunja kukayeza ngati muli miyala yofunikira. Zonsezi anati atola nkhani akhoza kuthandiza kuti Amalawi azimvetsa bwino momwe ntchito za migodi zikuyendera mdziko muno. Ndizofunika kwambiri kuti anthu olemba nkhani azidziwa kuti kumene angathe kupeza information ya mining sector. Chifukwa kuti Amalawi ndofunika kuti azidziwa chilichonse chimene chikuchitika mu mining sector, ndipo anthu amene angadziwise zimenezo ndi ma reporters ndi anthu olemba nkhani za mining. Za migodi ndi zinthu zokuti zili magulu angapo, pali ngati golide amene padakali pano anthu akulima nkumatulutsa migodi, komanso tili ndi ma rare earth minerals, komanso tili ma gemstones. Zonsezi kuti zipshe zimatenga nthawi yosiyanasiyana.
komano padakali pano zimene tikuchita ndikuonetsetsa kuti tikhale ndi malamulo oyenerera okuti ateteze amalawi, osati amalawi okhawo amene akufuna kuti akapange nawo za migodi, komanso tonse amalawi mu dziko lathu kuti tithe kupeza phindu pa zimene zikuchitika ku migodi imeneyi. Mawu ake mkulu wa bungwe la boma la Mining and Minerals Regulatory Authority Aloyd Muhara anati pali zambiri zimene zikuchitika pa nkhani za migodi zimene atolankhani mdziko muno angathandizirepo kuchepetsa, monga ntchitidwe ozembetsa miyala komanso kufukula miyala ya mtengo wapatali popanda chilolezo. Joseph Mazizi wa ku Wireless ya Capital FM akuti maphunzirowa ndi ofunikira kwambiri pakalembedwe ka nkhani zokhudza migodi. Ife kuphunzira zokhudzana ndi ntchito za migodi komanso miyala ina ya mtengo wapatali ndi chinali chinthu chabwino kwambiri chifukwa choti tamvetsetsa zina zinthu zimene sitimazitsata, mwachitsanzo kuti munthu angapeze bwanji chiphaso kapena ntchito yofufuza miyala ya mtengo wapatali kuti imayenda bwanji. Zimenezozo taziphunzira mwakuti tsopano kuchokera pano kupita mtsogolomo tizilemba nkhani tikudziwa chenicheni chimene tikulemba. Madera osiyanasiyana dziko lino muli miyala ya mtengo wapatali monga uranium kukairekera ku Karonga, malasha ku Rumphi komanso miyala ina ya mtengo wapatali kukanga Nkude mboma la Baraka komanso Rutaero kukasiya mboma la Lilongwe. Padakali pano ntchito za migodi sizinafike pothandiza kwenikweni pa chuma cha dziko lino, koma pali chiyembekezo choti zikhoza kuthandizira kubweretsa ndalama zakunja zambiri komanso kuthandizira kuti amalawi ambiri apeze mwayi wa ntchito. Isaac Jali, MBC, Salima. Apolisi ku Nzuzu amanga anthu 23 pa ntchito yolimbana ndi umbava yomwe yachitika mu mzindawu. Zambiri mu lipoti ili la Alice Davis lomwe akwerenga ndi George Nkandawire. Polankhula ndi MBC othandiza ofalitsa nkhani ya polisi ya Nzuzu, Sergeant Edison Chipeni ati omangidwa awa awatengera ku khoti apolisiwa akamaliza kafukufuku wawo. Munthu uja tikamugwira amakhala oganiziridwa, sikuti tinene kuti ndiye kuti munthu uja ndi olakwa yayi, amakhala kuti ndi oganiziridwa. So ifeyo ngati Nzuzu Police Station ntchito yathu ndiyonena kuti anthu amenewo tiatengera ku khoti, akhotiwo malinganaso ndi kuti mwina ndi umboni umene ukaperekedwe ku khotiwo, akhotiwo ndi amene akapeze anthuwo kuti ndi olakwa kapena si olakwa. Akakapeza olakwa, khotiso limakhala ndi chitsogozo chawo. Ifeyo tipitiriza kugwira ntchito imeneyi ndi cholinga chonena kuti tichepetse mchitidwe umenewu wa umbava kapena uchigawenga umene umachitika ndithu mtawuni yathu ino. So tiyesetsa ndithu kuti tigwire ntchito tinene kuti molimbikira ndi cholinga chonena kuti tithetse ngati pali timagulu tina timene timabisala nkumachita mchitidwe umenewu, ife tithane nawo. Ncholinga chonena kuti tufuna kuti aliyese muno mtawuni ino ya Nzuzu akhale omasuka kumachita zinthu zake kaya business kapena kumatha kucheza ndi wina aliyese momasuka kuti wina sawasokoneza. Tipitiriza ndithu kugwira ntchito modzipereka. Pakanali pano apolisi atsimikizira anthu mu mzindawu kuti apitirira ntchito yotere pofuna kuchepetsa umbanda komanso kupanga mzinda wa Nzuzu kukhala otetezeka. Apolisiwa apemphanso anthu kuti adzipereka malipoti ku polisi yapafupi ndi kwawo akaona mchitidwe wa chilendo komanso osayenerera mu mzindawu. Apolisi ku Lilongwe amanga ogwira ntchito awiri a ku National Oil Company of Malawi NOCMA powaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhani yotumiza ndalama pafupifupi 700 million kwacha molakwika. Malinga ndi Alfred Chintere wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno, anthuwa ndi Nicholas Ruben wachiwiri kwa mkulu wa NOCMA komanso Thokozani Sesani mmodzi mwa akuluakulu ku kampaniyi. Anthu awiriwa akuyembekezeka kuyankha milandu yakutayirira pa ntchito ya boma yoteteza chuma komanso kuseweretsa ntchito yawo. Iwo akufotokoza. Ife apolisi tamanga akuluakulu awiri a NOCMA chifukwa chokhudzidwa ndi nkhani yotumiza ndalama za nkhani. Omangidwawa ndi Nicholas Ruben azaka 54 ochokera mu mwa Kabera kumwe kulu makongwala boma la Nchewu, komanso Thokozani Jacob Sesani azaka 49 ochokera mu mwa Kathongera kumwe kulu Chulu boma la Kasungu. Awiriwa akuyembekezeka kuimbidwa mlandu olephera kusamala ndalama za boma komanso kugwiritsa ntchito udindo molakwika. Phatikizapo milandu ina. Ndalamazo zinapititsidwa kwa akaunti ya kampani ya Munile Mos Handling Limited ya ku Mozambique. Ndalamazo zinatumizidwa
pofuna kulipira mafuta wa madogo abela ndinakala ndipo awiri wako empezeka kuonekera ku khoti posachedwapo. Pakadali pano kafukufuku wa nkhani akupitirirabe. Pa ntchito yofufuza za ngozi ya ndege yomwe inachitikira ku Chikangawa lachinayi, komiti yomwe ikufufuza za ngozi imamva umboni kuchokera kwa mkulu yemwe amaona nkhani za nyengo pa bwalo la ndege la Mzuzu pa nthawiyo a Olive Chavungama komanso mkulu wa polisi a Emma Gondwe. Wapampando wa komiti iyi awotanya milandu ati uthenga omwe akupeza kufikira pano ukuwathandiza kupeza zomwe zinachitika kuti ngozi ichitike. Iwo anati gawo lachiwiri likubweretsa akatswiri mcholinga choti athe kumvetsa bwino kuti kafukufukuyu achitike mwadongosolo. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Oyambirira kuonekera ku komiti anali a Olive Chavunguma omwe anali mkulu wa nthambi yoona za nyengo ku bwalo la ndege la Mzuzu pa nthawi yomwe ngozi imachitika. Achavunguma omwe ati agwira ntchitoyi kwa zaka 35 ndipo anapuma pa ntchito, ati nthambiyi imagwira ntchito malingana ndi ndondomeko yoona za nyengo komanso mayendedwe a ndege pa dziko lonse. Iwo anauza komiti kuti nthawi yapakati pa 6 koloko mmawa ndi 10 koloko nyengo inali pa 14 degrees Celsius ndipo inangokwera pang'ono kufika pa 15 degrees Celsius. Iwo ati malipoti amati malinga ndi nyengoyi mtunda omwe munthu amatha kuona pa tsikuli unali wa makilomita 8 okha. Apa iwo ati pa tsikuli panali nyengo yachipeloni komanso mphepo yamwera yomwe ndi yoopsa pa ntchito zoyenda pamadzi komanso mlengalenga. Apa iwo anatsindika kuti mmene nyengo ya pa bwalo la ndege la Mzuzu inalili sikanakhalanso chimodzimodzi ndi mmene inalili ku Chikangawa, pakuti nyengo imasintha malinga ndi malo, ndipo anati malipotiwa awatenge ngati momwe kunalili ku Mzuzu osati ku Chikangawa. Mawu awo iwo anali ndi chitsimikizo chonse kuti mmene nyengo inalili ndegeyi inali ndi kuthekera kutera malinga ndi mmene agwirira ntchito, koma mkuganiza kwawo ngoziyi inachitika chifukwa oyendetsa ndegeyo samatha kuona patali pa nthawiyi kamba ka nyengo yoyipa. Iwo anapempha kuti pakhale dongosolo lopereka uthenga olongosoka komanso padzikhala kulumikizana kwabwino pomwe ndege ikuyenda m'malere ndipo pakhale zipangizo zolongosoka zogwirira ntchitoyi. Kumasana komiti inamvanso kuchokera kwa Superintendent Emma Gondwe yemwe ndi wamkulu wa polisi pa bwalo la ndege la Mzuzu. Iwo anauza komiti kuti pa nthawiyo pomwe amagwira ngati wachiwiri kwa mkulu wa polisi anamva zakusowa kwa ndegeyi 1:20 masana. Agondwe ati anauzidwa uthenga oti ndege yomwe inanyamula maliro akasambala ikanyamulanso Dr. Chilima pa 9 Juni ndipo anayika achitetezo 4 malinga ndi dongosolo kuti apereke chitetezo ku ndegeyi yomwe inagona pa bwaloli. Wapampando wa komiti akufotokoza momwe zayendera. Apapa chimene tifuna kuchipeza njakuti ndege inayenda bwanji, inachoka bwanji pa airport pakia, maclearances anali bwanji azanyengo komanso kulumikizana ndi ya traffic zinali bwanji, tikhani chithunzithunzi kuti mapilot anali ndi picture ya mtundu wanji komanso mene iwo amayenda mapilot kuti anakumaniza mtundu wanji chifukwa kuti kulibe data, kulibe ma recording a voice zimundege mubona ma recording. Ndeno tikamacheza nawo akamatifotokozera ma expert witnesses zina ndi zina tikumatha kulumikiza kuti mwina ngapamene pale ma gaps tisokerere. Gawo lachiwiri lakafukufuku kwa ndegeyu layambiranso lachitatu komiti itapumira kwa miyezi iwiri. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Mkuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wati mgwirizano ukufunika polimbikitsa kuti dziko lino likhale la ukhondo komanso lochilimika ku mavuto odza kamba ka kusintha kwa nyengo. Boma lati likuyika chidwi chachikulu posintha ulimi wa mdziko muno kuti alimi azigwiritsa ntchito luso la makono. Ndipo apolisi ku Mzuzu amanga anthu 23 pa ntchito yolimbana ndi umbava yomwe yachitika mzindawu. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Mabungwe ammadera awalimbikitsa kuti azigwiritsa ntchito bwino ndalama ndi zinthu zomwe amalandira kuti zithandize kusintha miyoyo yawo komanso kubweretsa chitukuko m'madera awo. Mkulu wa bungwe la Sporadata Allen Kumwenda
anena izi pa msonkhano omwe bungweli limapereka mphoto ku gulu la Chibisa Kaunda pansi pa ndondomeko ya Titukulane Tikusamala Chilengedwe. Gululi litachita bwino kuponsa magulu ena okwana 12. Innocent Mumba ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe akwerenga ndi Chimwemwe Milulu. Mkulu wa bungwe la Asprodata Allen Kumwenda anati bungwe lawo lasangalala ndi ntchito yomwe gulu la Chibisa Kaunda lakhala likugwira pokwaniritsa mfundo ndi zolinga zonse za ntchitoyi. Akumwenda anatinso ndalama zokwana 1 million kwacha zomwe gulu lidapatsidwa ngati mphotho zithandiza kuthana ndi mavuto omwe akukumana nawo. Tinali ndi zinthu zoti timaona choyambirira kuti ziweto zawo akuzisamalira bwanji. Chachiwiri timaonanso kuti anthu awagwirizana bwanji ngati mozi. Chachitatu timaonanso nkhani ya mitengo kuti akusamala bwanji. So pankhani zonsezo Chibisa taona kuti zonsezo inali pamwamba ndithu. Woyang'anira ntchito ku bungwe la Spark Microgrants Anne Laisani wayamikira gululi ndipo wati apitiriza kuthandiza magulu achitukuko m'madera osiyanasiyana kuti zithandize kukweza miyoyo yawo. Ife ngati Aspaki anthu asitanathane nawo, ifeyo maso athu ali pa chitukuko chawo, ndipo ifeyo angakhale kuti ukapezeka mwayi wina sogolomo kuti kuli kwapezeka ndalama kena, ife tizafunisisa kuti ngati Chibisa Village ikhalibe mmodzi menemo. Mlangizi wa ziweto kumpoto kwa boma la Nzimba Rachel Kaunda ati boma lipitiriza kuwathandiza alimi kuti apeze thandizo kuchokera ku boma komanso mabungwe ena kuti ntchito zomwe akugwira zipitirire. Mlembi wa gulu la Chibisa Kaunda Rebecca Mphapo anati ndalama zomwe alandirazi zithandiza kuthana ndi mavuto ena omwe akukumana nawo m'dera lawo. Chisangala chathu chopambana kwambiri chifukwa pa makommunities 12 amene tinali nawo tapeza kuti ife ya Chibisa FCAP tapambana takhala pa number 1 sichitophweka ndi chinthu cha mtengo wapatali moti ifeyo we are happy and more than happy ndizonyadiritsa kwambiri. Bungwe la Asprodata ndi thandizo lochokera ku bungwe la Spark Microgrants linamaliza kugwira ntchito ndi magulu 12 chaka chatha ndipo padakali pano likugwira ntchito ndi magulu ena 32 m'madera ati Ntwalo, Jalavikuwa ndi Mpherembe m'boma la Mzimba. Gulu lililonse m'maderawa limalandira ndalama zokwana 20.4 million kwacha zothandizira ntchito zachitukuko m'dera lawo. Kampani ya lamya zam'manja ya Airtel Malawi yatsindikanso kudzipereka kwake pothandiza ophunzira mdziko muno kudzera mu ndondomeko ya Airtel Nzeru Fund yomwe anayikhazikitsa pofuna kupereka maphunziro aulere kwa ena ophunzira msukulu za ukachenjede. Mkulu wa kampani Ashdut ayankhula izi kutcholo pamwambo okumana ndi ophunzira 25 asukulu ya ukachenjede ya MUST omwe apeza mwayi wa thandizo la maphunziro aulere kudzera mu ndondomekoyi. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Thandizo la ndalamali ndi kuphatikizapo fizi, malo ogona, zipangizo zophunzirira ngati kompyuta komanso azitha kugwiritsa ntchito intaneti mwaulere. Walankhula ndi MBC mneneri wa kampani ya Airtel Nola Chavula wati pologalamuyi ndi ndalama zomwe kampani ikuyika pofuna kuthandiza ophunzira komanso tsogolo la dziko lino. Ife ngati Airtel tilosangalala kwambiri lero tabwera kuzakumana ndi ana 25 omwe atengedwa pa program yathu ya Airtel Nzeru Fund yomwe ili ya scholarship yomwe tinakhala mgwirizano limodzi ndi MUST. Lero tilosangalala kwambiri futi ana amenewa ndi omwe akhale akuphunzira ku MUST kuno kokwana zaka 4 5 kosi yawo yonse imene anapanga apply ife Airtel tukathandizira. Mmodzi mwa akuluakulu a sukulu ya ukachenjede ya MUST Dr. Duncan Batizeni wayamikira Airtel Malawi chifukwa cha maphunzirowa ndipo walimbikitsa ophunzira opindulawo kuti agwiritse ntchito bwino mwayiwu pophunzira mwakhama komanso kukhala ndi khalidwe labwino. Thandizo limene lili ndilofunika kwambiri kwa ma students athu apa MUST. Athandizidwa kutengera ku fizi, alipiridwa fizi, alipiridwa malo ogona, azipasidwa ndalama every month kuti azigula zakudya ndi zina, apasidwa kompyuta kumene, apasidwa monthly bundle, zimene zizipangisa kuti ma students athu apambane pa maphunziro awo. Vuto ndi lalikulu because awa ndi 25 okha
but we have 5,000 plus students amenenso ali m'mavuto ngati omwewa. Mmodzi mwa ophunzirawo Emmanuel Thamanda wayamikira ndondomekoyi ponena kuti ithandiza kuchepetsa mavuto ake azachuma komanso kumuthandiza kuyika chidwi chake pa maphunziro. Ophunzirawo awalimbikitsa kugwiritsa ntchito maphunziro ndi luso lawo pothandiza kupeza njira zothetsera mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Boma lati likuyika chidwi chachikulu posintha ulimi mdziko muno pogwiritsa ntchito luso la makono kuonjezera mtengo wa zokolola makina a ulimi komanso kulimbikitsa misika ya alimi. Ndunayo na zaulimi a Rosa Mbilizi ndiwo anena izi pa chionetsero cha zaulimi pomwe amatsegulira pabwalo la chionetsero cha zamalonda kuchichiri mu mzinda wa Blantyre. Iwo akufotokoza. Ifeyo ngati boma tikupereka mwayi kwa alimi kuti ulimi wawo ukhale wapamwamba monga panopa tikulimbikira kwambiri nkhani za ulimi othirira fuka panopa sitingadalirenso mvulayi ndiye tikuonetsetsa kuti ma irrigation schemes athu kaya ndi ang'ono kaya ndi akulu onse akhale kuti akugwira ntchito moyenerera andi tikuyesetsanso kwambiri kuti alimi athu even akumudzi penapake zolima ndi khasuzi ulimi opweteka kwambiri andisungapite patsogolo. Muona kuti panopa timanena kuti tikulima soya olo zolima zimene mwaziona panopa ambiri amene ali m'macooperative ndi azimayi komano kupezeka kuti munthu akulima ndi khasu. We can't go far, sitingapite patali. Choncho ndi cholinga chathu ngati boma ndipo tikuyesetsa kuti tichite promote even in my university mathu athe kumapanga zipangizo za ulimi zimene zizi zoti even mulimi wakumudzi akhale ndi khasu kena kake kapamwamba kuti asamalime ndi khasu ayi. Andi tikuyesetsanso ngati unduna ngati boma kuonetsetsa kuti Malawi munomo tikhale ndi factory yayikulu yopanga fertilizer akudula kwambiri, mbewu ikudula kwambiri. Panopa kuunduna kwathu motsogozedwa ndi president anapereka ndithu directive ndikundiuza kuti mbewu zipangidwe Malawi momwe moti kuyambira chaka chinocho mbewu kumalawi kuno tayamba kumapanga toka. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yati masewero ake ya mpikisano wa CAF ndi timu ya Simba ya dziko la Tanzania akubwera pomwe timu ili bwino. Matimuwa adzakumana masewero oyamba pa 6 September pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe ndipo masewero achibwereza azachitika pa 13 September mu mzinda wa Dar es Salaam. Poyankhula ndi MBC mmodzi mwa akuluakulu a timuyi a David Kanyenda anati sakuda nkhawa kalikonse ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti adzachita bwino mu mpikisanowu. Squad yathu ndi yabwino ifemere kuonera experience ndinayo ma players oti amasewera national team ajina Emmanuel ajina Singini ena so kuti anali komweko ku national team ko ajina Sanudi nde yayi tukuona ngati ndi team yoti ikhoza kupanga compete. Team yathu tinayo chikhulupiriro kuti ichita bwino chifaso ndi experience kumene ku CAF tinali ko chaka yatha sikuti tinachitisa manyazi dziko yayi zinangotivuta ma penalty ulendo uno ndi experience yoka mene zinaendera last year kuti khoza kuchita bwino chaka chino komanso timu imene ijayo ina atatu asalamu mwina ndi awiri atatu Sanudi Galiati mwina ndi Zulu iyi ndi atsopano so tithokoze makamaka kwa president athu kuti atilolaso kuti tibwerere mu CAF Champions League timenye CAF zaka ziwiri zosatizana ulendo uno emu yathu ndiyoti mpaka na tikafike ku group stages. Simba ya olawine na choncho anthu Simba champions ife ndameri ma champions yo angoloera pa window Simba champions timayenera mwina kumasoya ndi Yanga amene ali ma champions anzathu aku Tanzania ndesuti ife tingamayite kwawo pa yayi. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika mapeto pa nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane tentonenso mitu ya nkhanizi. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wati mgwirizano ukufunika polimbikitsa kuti dziko lino likhale la ukhondo komanso lochilimika ku mavuto odza kamba ka kusintha kwa nyengo.
boma lati likuyika chidwi chachikulu posintha ulimi wa mdziko muno kuti alimi azigwiritsa ntchito luso la makono. Ndipo apolisi ku Mzuzu amanga anthu 23 pa ntchito yolimbana ndi umbava yomwe yachitika mzindawu. Pezani nkhani zina zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzanga Yoline Mponda, tukufunani usiku opambana. Madzulo abwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira m'madera ambiri m'bandakucha monga kuphiri la Mulanje ndi madigiri okwana 9, 10 kunyika komanso bwalo la ndege la Mzuzu, kuli Nthipe komanso kuchiteze kunazizira ndi madigiri okwana 12, ndipo usukulu ya Kachenjede ya Masi kunazizira ndi madigiri okwana 13. Pakadali pano tiyembekezere nyengo yozizira ndi yamphepo kupitilira makamaka usiku uno ndi m'bandakucha. Mawa komanso masana tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa m'madera ambiri komanso tiyembekezere nyengo ya chifunga m'madera ochepa. Mphepo yamwera izomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina, tonse ogwisa ntchito nyanjazi tikupemphedwa tikakhala osamala. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpoyo yomwe tikulandira kuchoka nyanja ya Mchere ya India kumwera chakumvuma kumafika m'dziko lathu lino. Ndipo usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa komanso ya mphepo nthawi zina m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Mawa tiyembekezere nyengo yozizira m'madera ambiri monga ku Lilongwe komwe kuzazizira ndi madigiri okwana 11, 12 ku Mzuzu komanso ku Blantyre ndi madera ena ozungulira, koma ku Mangochi ndi ku Nsanje kuzazizira momverera ndi madigiri okwana 19. Mawa omweyo tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa